I^saa^yaa 14 zaang. I^saa^laa^en Mienh duqv nzuonx daaih. Ziouv oix korv-lienh Yaakopv, aengx ginv I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo yiem njiec ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Ganh fingx mienh yaac oix daaih cau jienv ninh mbuo yiem, aengx zorpc jienv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ganh fingx mienh oix dorh ninh mbuo nzuonx taux ninh mbuo ganh nyei dorngx, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun ziouc yiem Ziouv nyei deic-bung duqv ganh fingx mienh zoux ninh mbuo nyei nouh gauv nouh beiz. Ninh mbuo duqv buatv daaih dongh zinh ndaangc guaatv ninh mbuo mingh wuov deix, yaac duqv gunv dongh zinh ndaangc zeix ninh mbuo wuov deix mienh. Ziouv bun meih mbuo biaux ndutv zuqc mun, zuqc faanv lunc, zuqc aapv zoux gong kouv nyei sic, ziouc duqv hitv wuov hnoi meih mbuo ziouc longc naaiv deix waac gorngv huotv Mbaa^mbi^lon nyei hungh diex, Zeix mienh nyei mienh wuov dauh sekv nzengc mi'aqv. Ninh doqc haic, ciouv haic nyei qaqv dingh mi'aqv. Ziouv wuotv nauv orqv mienh nyei biaav, se zoux hlo wuov deix gunv mienh nyei lingc. Ninh mbuo qiex jiez, maiv dingh liouh nyei mborqv ziex fingx mienh. Ninh mbuo nouz jienv gunv ziex norm guoqv, zoux doqc hoic mienh yaac maiv dingh. Ziangh norm lungh ndiev duqv hitv kuonx taaih-baengh mi'aqv. Mienh cuotv qiex baaux nzung, liemh Sai^mbatc Zongh caux Le^mbaa^norn nyei Si^ndaa Zongh ndiangx, laaix meih njien-youh ziouc gorngv, Yiem meih zuqc ndortv njiec mingh, maiv maaih goix ndiangx nyei mienh daaih goix yie mbuo. Yiemh gen a'hneiv nyei liuc leiz weic zipv meih njiec daic mingh wuov deix, se zinh ndaangc zoux lungh ndiev nyei bieiv zeiv wuov deix yietc zungv jiex daaih zipv meih, zoux jiex ziex guoqv nyei hungh wuov deix yietc zungv yiem ninh mbuo nyei weic jiez sin daaih. Ninh mbuo yietc zungv oix gorngv yaac gorngv mbuox meih, Meih ih zanc mau hnangv yie mbuo nor. Meih se hnangv yie mbuo aqv. Meih nyei njang-laangc caux meih nyei daanh baah nyei qiex zuqc njiec taux yiemh gen. Dimc meih ga'ndiev se gaengh mau. Meih homc nyei se gaengh junv. O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Buatc meih wuov deix oix qaqv mangc meih, yaac yiem hnyouv hnamv taux meih, se dongh naaiv laanh mienh bun baamh gen zuqc ndanc dongz, yaac nqamv dongz ziex norm guoqv fai? Zuangx guoqv nyei yietc zungv hungh diex zaangv duqv maaih mengh dauh. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei zouv, mv baac meih zuqc zoi guangc, maiv duqv zangx ganh nyei zouv. Hnangv gamh nziev nyei ga'naaiv daic nor, meih nyei lui se daic mingh nyei mienh, dongh zuqc nzuqc ndaauv nzopv nyei mienh, se zuqc ndortv njiec ndo haic, maaih la'bieiv nyei kuotv, benx zuqc mienh caaiv nyei sei. Meih maiv duqv caux hungh zaangc, weic zuqc meih baaic waaic meih nyei guoqv, yaac daix meih nyei baeqc fingx. Orqv mienh nyei zeiv-fun aah! Mienh yietc liuz maiv nzamc taux, oix zuqc liuc leiz daix ninh nyei fun-faqv, laaix ninh mbuo nyei ong-taaix zoux nyei zuiz, gamh nziex ninh mbuo jiez daaih duqv nzengc baamh gen, aengx liepc zingh buangv lungh ndiev. Tin-Hungh oix mietc Mbaa^mbi^lon. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix jiez daaih mborqv ninh mbuo. Yie yaac oix pai guangc Mbaa^mbi^lon nyei mengh, caux duqv maengc cuotv zengc njiec nyei mienh, yaac pai guangc ninh nyei dorn-jueiv zeiv-fun. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yie oix bun Mbaa^mbi^lon benx njang, benx norqc guv long yiem nyei dorngx. Yie oix bun zuqc mietc hnangv longc gaanv puotv njang nzengc. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Tin-Hungh oix mietc Atc^si^lie. Nernh Jiex nyei Ziouv houv jienv hnangv naaiv nor gorngv, Yie daav nyei za'eix za'gengh oix hnangv wuov nor zoux cuotv. Yie hnangv haaix nor dingc, za'gengh oix hnangv wuov nor cuotv daaih. Yie oix mborqv baaic yiem yie nyei deic-bung nyei Atc^si^lie mienh. Yiem yie nyei norm-norm mbong yie oix caaiv ninh mbuo njiec. Atc^si^lie Mienh bun yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, gaax nyei ndiangx-gaaz, yie oix zorqv nqoi. Ninh mbuo zuqc ndaam nyei ndaamv, yie yaac bouh njiec mbu'ndongx. Naaiv se yie weic ziangh norm lungh ndiev dingc daaih nyei za'eix. Naaiv se sung cuotv yiem maanc guoqv gu'nguaaic nyei buoz. Nernh Jiex nyei Ziouv dingc hnangv naaiv zoux. Haaix dauh haih dangv jienv maiv bun zoux, ninh nyei buoz sung cuotv daaih. Maaih haaix dauh haih bun ninh hluotv nzuonx? Tin-Hungh oix mietc Fi^li^saa^die Mienh. Aa^hatc Hungh guei seix wuov hnyangx, naaiv se yiem Tin-Hungh daaih nyei waac. Meih mbuo Fi^li^saa^die Mienh aah! Meih mbuo yietc zungv maiv dungx a'hneiv weic mborqv meih mbuo wuov diuh biaav nauv, weic zuqc yietc diuh naang oix cuotv diuh naang-doqc, nqa'haav aengx cuotv diuh jauv-hungh ndaix. Gauh jomc jiex nyei mienh oix duqv nyanc. Dangh donx mienh duqv baengh orn nyei bueix. Mv baac yie oix bun meih mbuo Fi^li^saa^die Mienh ngor hnaangx daic. Duqv maengc cuotv nyei mienh yie oix daix daic. O Fi^li^saa^die nyei zuangx mienh aah! Yiem meih mbuo nyei zingh gaengh qaqv nyiemv mbui nyei, oix zuqc gamh nziex mba'nziu yuqc nzengc, weic zuqc yiem baqv bung maaih douh-sioux cuotv daaih. Ninh mbuo nyei guanh yaac maiv maaih yietc dauh lorqc nqaang. Oix zuqc hnangv haaix nor dau wuov norm guoqv fungx daaih nyei douc fienx mienv. Oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv liepc Si^on yiem ninh nyei baeqc fingx mbu'ndongx kouv nyei mienh haih duqv yiem naaic maaih ndaauh kaux nyei dorngx.